Jam segini belum pada pulang bocah. Tungguin luar sini dah, sambil ngadem ah. Ngopi. Kalau pada ngayab pulang larut malam, pulang-pulang minta duit, enak banget. Kayak duit boleh metik di pohon. Padahal cuma satu doang anak babat yang agak mendingan mah, gampang ngurusinnya. Alhamdulillah pulang dari masjid. Adem, pikiran juga enak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain, Mbak? Baru pulang, Bud? Iya, ngapain bengong, Be? Ini abang lu sama adek lu udah malam begini belum pulang. Baba mah nih, abah mah nih khawatir ada apa-apa di luar. Ah, biar be orang udah gede ini, Mbak. Itu. Ah, saya mau masuk dalam lah. Yaudah masuk Tidur. istirahat dah. Ya. Besok kan kuliah. Jangan bengong, Be, ntar sambet. Iya, Bad. Iya, Bapak juga mau tidur nih. Ngopi dulu, ngabisin kopi dikit nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, lu baru pulang. Iya, Bang. Kemana aja Baru kelayapan pulang. dari pagi? Baru pulang saya, Beh. Kemana dari mana? Dari situ saya minta duit apa, Beh? Minta duit, baru pulang minta duit, kerjaan rumah kagak ada yang ngerjain, tato minta duit. Emang gampang duit? Bukannya gampang gitu, Bah. Saya pengen nongkrong, anak-anak pada nongkrong loh. Saya mah saya kagak punya duit. Kagak dah, kalau buat nongkrong mah abang lu aja si Babad buat kuliah. Gua masih belum punya duit, apalagi lu buat nongkrong-nongkrong. Gua mentingin si Babad buat kuliah daripada lu. Saya mau mungkinnya minta beliin motor. Motor, emang motor murah? Dari mana gua duitnya beli motor? Oh, no, tanah belakang jual. Ya, tanah lu juga dari dulu. Adek lu, abang lu kan belum dibagi apa-apa. Pokoknya saya mah minta beliin motor. Pokoknya kalau misalnya kagak mau dibeliin motor, saya bunuh diri dah. Kagak gua mah dah, motor mah. Oh, bodoh pokoknya. Lu doang minta anak beliin gua. motor. Anak gua juga yang lain kan perlu biaya, biaya buat kuliah, biaya buat hidup. Yang lu juga dari dulu. Kagak dah, gua motor mah. Mendingan juga lu mana kayak sono kita. Gua udah puyeng kalau gua. Assalamualaikum. Aduh, masih mager. Be, be, oh shit, mau ada lagi. Be, bangun. Aduh. Kaget gua. Jam segini. Siapa? Dari mana lu? Baru pulang jam segini? Dari rumah teman. Gua temen ngayap mulu, nggak pernah ada di rumah. Anda minta mobil. Minta mobil. Astagfirullahaladzim. Ah, nggak, Mbak. Nggak jadi malu. Emang murah mobil, gampang beli mobil. Pokoknya kalau jadi mobil, Ya. Anda mau begal. Jadi begal. Ya kalau babe mau kalau buat usaha, usaha yang benar. Jangan tuh akhirnya lu bilang sekarang buat usaha, ntar akhirnya tuh mobil lu buat kampung kemana-mana. Begitu. Karena ada lu si babar kan gua perlu biaya buat kuliah. Selalu dah sekarang mah. Ah. Mau gimana kira? Babe Ah. saya. Punya anak pada ngerongrong mulu. Yang satu minta motor, kalau nggak ada mau dibeliin, mau bunuh diri. Yang satu lagi parahan lagi nih, minta mobil, minta beliin angkot. Kalau nggak ada diturutin, mau jadi rampok. Aduh, kok jadi pusing kalau begini nih. Hah. Ana minta beli mobil, nggak dikasih, babe pelit banget. Sama. Terus? Sama kita juga kagak kita minta beliin motor kagak dikasih. Terus? Ya susah dah, pantat kuning bapak abak emang kita. Kok bisa? Iya, loh, makanya gue mau nih kalau misalnya minta beliin motor supaya dapet cewek gitu. Oh gitu. Buset, dah ada abang malam minggu belengong wae berdua-dua. Ngapain? Biasa aja lah, sono. nongkrong-nongkrong aja nih. Nongkrong sama sono, no, bocah no, gue mesti pacet mau ke pom bensin, tungguin bocah-bocah. Lu ngapain di sini berdua? Sombong amat jadi orang. Punya motor kagak lu berdua? Kenapa? Ntar gua punya. Tuh. Ya, minta beli motor sama baba lu, jual tanah no, tanah banyak banget, pelit banget. Sono pinta dulu, ah malu gua mau main sama lu, bodo amat. Sombong banget lu. Ah, datar lu. Babe kita paksa aja jual tanah. Ya udah, ayo. Ayo dah. Woi. Widih. Anak muda bujang lapuk di rumah bae malam minggu. Sombong amat. Jalan-jalan sono, ke gor. Tuh, tuh. Iya, masih jablah. Pada bawa cewek kek, bagaimana kek? Norak Nanti banget juga lo. nanti kita punya kayak begini. Kagak mungkin. Iya, si Babeh kita suruh jual tanah. Udah, gua mah mau nyusulin si Jabrah jalan-jalan, makan sari. Paling ini bujang lapuk kesini baik. Ya udah, saya kan Eh, mati lagi nih. Tuh. Sombong banget. Jalan Tapi lah. kita punya yang kayak begini. Tunggu aja dong. Sombong banget lo. Wah, ada motor noh. Au nih, Motor siapa tuh? Au nih. Kita duduk dulu. Beh, beh. Tuh, baju. Siapa sih kayak suara si mama? Lah iya. Baru baru pulang loh. Iya, baru Beh. pulang. Motor siapa nih, Beh? Dari mana, Beh? Ini motor, lu kan pada minta motor kemarin. Iya. Iya. Nah kalau orang tua mah biar puyang-puyang juga mikirin. Iya. Nah ini motor buat lu berdua yang satu. Iya, motor saya mana? Sini, Nah, nih, sini, sini, lihat ini. Lu jangan ngiri ya. Ini hari yang satu gua kasih nih. Ini buat lu mama. Nah, Bug, ini motor buat lu nih. Iya. Lu mau ngojek ke, mau ngojek pangkalan ke, mau buat usaha judulnya, mau kemana? Terlalu dah nih. Nah, ini motor udah gua kasih yang satu nih, buat lu nih, buat usaha. Iya. Nah, udah sekarang udah nggak ada minta-minta lagi nih. Terakhir nih ya. Iya. Ya, gua udah puyeng, udah. Serah lu udah tuh, urusin. Oke, Beh. Ya. Mantep nih kita punya motor baru. Alhamdulillah, udah punya motor. Ayo, ah, kita coba motornya. Yuk. Eh, si Baban sianan banget. Nggak dapat apa-apa. Tumben dia mah sabar. Orangnya kayak emaknya begitu sabar. Bad, Babe mau ngomong nih sama lu nih. Mau apaan? Kan adek lu sama abang lu Babe beliin motor. Nah, lu jangan ngiri ya. Enggak, Be, saya emang enggak ngiri. Nah, lu mah gue biayain kuliah aja dah. Iya, saya terima kasih banget, Be, udah Iya. dikuliahin sampai kayak gini. Buat masa depan lu. Ya mudah-mudahan nanti saya Iya. bisa banggain Babe Amin. depannya. Wah, ya bagus dah kalau punya pikiran begitu mah. Saya mah Babe nggak ada ya. iri-irinya saya mah. Iya, bagus kalau Babe jadi nggak khawatir. Takutnya lu ngiri gitu, nggak bisa, nggak berani ngomong. Tuh. Salam. Be, maafin kenapa saya, ini? Be. Pada ngapa lu? Be, maafin saya, Be. Pada ngapa ini? Motor mana motor? Pada jalan kaki dari sono. Motor kalah main taruhan, Be, sama orang. Taruhan. Taruhan apaan lu motor lu buat main judi ya? Biasa, Be, sama siapa, Be? Udah kalau begitu mah gua nggak mau tahu, itu urusan lu berdua. Motor gua udah kasih hari satu, mau kemana, udah urusan lu. Udah pergi aja dari sono. Kemana kan lu tidur gua? Gua udah nggak mau tahu urusan gua ini mah. Ayo, Bang. Be. Kita tidur gua, Bang. Babe. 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 Lah, masih pada ada di sini. Maafin, Be. Kagak. Sono kira lu pergi. Be. Be, maafin saya, Be. Nah, kayak Be. sono. Udah gua nggak Be. setuju. Babe, maafin saya, Kagak. Babe. Bu, Yuk. kita tidur di mana ini? Au. Kita udah jadi gembel pisan rumah Bu. Iya benar, Be. Yuk kita duduk yuk. Iya ya, aduh. Aduh. Punya anak 3, kagak ada yang betah di rumah. Pada kelayaban mulu kerjaannya. Yang satu sama hobinya yang lain, satu sama hobinya yang lain, kagak ada yang bisa bantuin kerjaan rumah ini. Emang orang perempuan kagak ada kan. Apa kita nyari emaknya lagi kali ya? Anjay. Lah, ngapain lu berdua? Ya, lagi duduk-duduk. Motor lu mana yang baru? Jangan banyak ngomong. Lu kata habis jual warisan. Gua lagi kesusahan, banyakan ngomong mulu lu. Lah, galak amat lu ditanyanya. Eh, dia dasar lu. Udah gua mau ngancong. Kagak ngomongin sawah lu. Ah, dasar lu. Orang lagi susah diledekin. Ah, nah.